Oba oda ushamon krom. Oye bema emfaso bani bita ewa brabum. Kabibia. Oba oda etimi shamon krom. But a bit me shamon krom na o change years. But na tears so. Ha no dia wom. Oba kama hu fidua te se woda ehwam krom sesen aden unhunahuna bema no ebasa bema wontimi nwen woda ne nkyanya wontimi nwen wodwen so ansiso sanso na woni biti na se oda no wohwam krom abema tutumrika jano enitin wadwen ase no emema bebre adwen ase because omo guess no omo yere no omo no omo da no omo hwam krom mami ama be hwam krom agusu sesi ya hey o ma onwe mani so da o de hrko sa se ma no so ya omo ye ni hafo mami ama eni ha obo hwam krom omuye ni hafo rof he ne pant kura na bisi aduano na be bibia timi pato ye bema oba wo hwam nkromo de emfa bi da e wabrabom no baby sase obeda hu oba ye akohia no obeda hu so hwam nkrom me pato ubehu se kakra ubehu no aka minim kakra no aka minim wonene nkoda entia no wudnim so hwam nkrom na wo hwam nkrom be kakra no aka minim pato so ba no hwam nkrom intintantamwa na wonene tinto tan mu atwam ente sa brada maame ama be hwam nkrom agu so ama wodwen a ensi so eye do de do no agem so yes I do oba wo hwam nkrom de hwam nkrom be ma emfa bida te sa obese wadwen wodwen a ensi so da wintimi mfa plan bia sharp Passeato.